Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Monica, rhunmwuda wẹ na wa video na, because emwi kpa ye na. I te wa kha wa ma wẹ emwi kpofo ne mẹ ghi ladian inu vbe live, vbe audio. Ọ ma gu mwẹ ya yia, because uyinmwẹ ne uwẹ do a yin, mẹ ma understand. Good afternoon. Monica, vbe ọ kan wẹ kan Iziegbe, u ma na gie egbe yọ ke Iziegbe na. Vbe ọ rhie ruẹ, Monica? Uwu Iziegbe mu Ẹdo rria, iran vbe sẹ ra. Ọ suẹn nana, Monica. Uwẹ wẹ iran rhie ozan gie Ẹdo. Iran ma rhie ozan gie Ẹdo, Monica. Vbene Sarah yere emwi ne ọ khian, ọ advertise vbe media. Iziegbe, ẹ i mwẹ ọdọ. Wẹ ne ọ gha wa fi ọfọkọdi, u na wẹ ne iran do dọgọ, vbene iran khin, ẹ te uwẹ mu Ẹdo gbe otọ. Iyọkhọ mwẹ tie ọghe emianmwẹ, Monica. Monica, wẹ ma khian ọgọ vbe media na. Ọgọ ne emwi rhọkpa ye. Na ikhuo ya ni rre ọwọdọ, iran do dọgọ, iran do viọ ọdafẹn iran yọ. Ẹ media na na sunu. Dẹlẹ uwa na rre owa vbe wei. Wẹ ma wẹ ne da, u ma ma ikhuo ọba ni rre ọwọdọ, iran do a de kie rre ọba ni a zẹ ye uhe. Ọna ma mu kie rre ọba ladian nian. Wẹ wa disgrace Ẹdo. Ne uwẹ gha ru ni vbene iran khin, ọnii disgrace. Ẹ Monica. Rhunmwuda na wẹ ne iran do a de kie rre ọba, ne iran do a ziẹn ye uhe, u na ya fi rhie tomatoes, u na ma vbene a lu kie rre ọba ẹre. Vbene iran khin, Monica. Ọnii disgrace. Wẹ na rọnmwẹ uwẹ a fule gbe uwẹ na. Wẹ a wa miẹn ọmwa ne ọ da wa la media, u ma na rhovbiẹ ọmwa ni ne egbe ọkhu uwẹ, why? Wẹ na wa miẹn ọmwa ọgbọn ne ọ da wa la media, wẹ ma na insult ọmwa ni ne egbe ọkhu uwẹ, vbọzẹ? Before uwu ọse wẹ ọgiọ, but kẹrẹ ọse wẹ na ghi, irẹn ghi rhie igbinna ni nian, iwinna egbe iran ghi mu irẹn. But wẹ ma he gie egbe ọkhe nọ, ne anybody ne ọ rhie la media, u gie egbe ọkhe iran. Ẹ Monica. Ẹ? Ne uwẹ ru ni wẹ a tie ne iran re. Ẹ rhunmwuda rhunmwuda wa eva na. Ọ ghi rẹn kue vbe ma sẹ uwẹ because irẹn mwẹ ọdọ. Irẹn rre ọwọdọ, wẹ rre ọwọdọ, wẹ do ẹki ni. Ikhuo ni, girls ima ni bun ni la ẹvbo ebo na, young young girls, fine fine beautiful girls. Iran wẹ lesbian vbe ẹvbo na, mẹ ma miẹn wẹ ladian vbe media do na kick against na ni. Wẹ enana wa ru na ma ibiẹka wa stop ẹre rọ. Ikpimẹ ladian ya gbe onisan. Mẹ ma miẹn wẹ kick against enana ima. Okay, de na ghi ru na wẹ na kha wọ disgrace ivbi Ẹdo na. Okhuo ọkpa rre wẹ, Osanobua rhie uhe ne ima. Wẹ, u vbe ya khuan igho. But ọ ma wẹ ne okpia do gha gbe igbiagia vbe ẹvbo ebo. Ọ ma wẹ ne okhuo vbe okhuo do gha rrie egbe. Osanobua ye okhuo na ye okpia. Okpia rhie okhuo ye owa. Na iye na girls ima ya wa mu iyaleke, iran wa suẹn a zie rọba ye uhe. Wẹ rre usun ne ọ ma iran re. Wẹ ma kick against any, wẹ ma ladian wẹ, mẹ ma miẹn wẹ ladian media dede mwẹ dẹ. U na do kha wẹ, ah, girls na na wa ru na ma khẹke, wa i wẹ lesbian ẹrọ. Na wẹ gha guan kan nẹ, ne ọ do a ye unu tọghẹ vbe evba ni. Monica gie egbe ọkhọe. Zẹ obọ vbe ẹko mu aro yọ wuẹ. Danọghọ wẹ ọghẹ mu aro yọ wuẹ. Wẹ face business uwẹ, wẹ vbe gie vbe face ọghe irẹn. Emwi kpa vbe ye na. A wẹ ne uwa wa ye ke January vbe duẹ de te December na. Vbe December vbe ye, wa vbe fi uyinmwẹ werriẹ na lie. Oghe nọ. Uwa ke January wa wẹ vbe do sẹ December. A lu ẹmwẹ ye na ye na nian. This is the time keke wẹ ya fi uyinmwẹ werriẹ na. Because a wẹ coronavirus ne ọ wa rre otọ na dẹrọ na nian, Osanobua na vbe do miẹn agbọn ya fan uwẹ ẹre. Ọ ke na gbe ya lu ẹwaẹn. There is never say wa ya make unite. Okay, no. Gbere problem, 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 problem. Why? Ọ ke ne u fi ẹyin mwẹ wẹ Monica ọsẹ. Ọsẹ. Wa ye ni agbọn ne u do, do ni wẹ ne u do do khian, khian ne u la wa. Eni agbọn ọrọre te wa guan kan, wa guan kan ẹn. Wa guan kan ẹn. Wẹ wa la media wẹ do a gu wẹ nẹ, do a gu vbiẹ rre wẹ nẹ. Wa khian guan kan mwẹ, Iziegbe, ka ya guan kan mwẹ iran ni wẹ lesbian na nẹ. Stop ẹre nẹ. Stop ikpia na ni gbe odẹ na, stop iran. Wa guan kan mwẹ ni. Because Iziegbe mwẹ ọdọ. Vbene ọ khọn wẹ gbe ẹre vbe media. A lu wan ne uwa eva because wẹ mwẹ ọdọ. Uhan nian. The time wẹ ya mu ọgọ ladian do a khian vbe media, wẹ ọ ma iran emwi nana ya. U mu ẹtin bọtọ a de media, u do khian. Wẹ ne ivbi ẹre do dẹ ne a ya khuẹ ọdafẹn iran yọ. Ọni disgrace nẹ do. Ah? U mu ekerọba nian wẹ ne iran do a zẹ ekerọba, you had a disgrace nẹ do. Bestie, bestie, how you dey, my friend? Eh? Vbene a khian ni vbe a tie egbe ni vberriọ re. Ọkhọ mwẹ tie ọghe miẹn mwẹ. Wa ru wan. Ọna wẹ i bẹghe na nẹ wẹ khian do a kha wẹ ọ disgrace Ẹdo a. Ena ma disgrace Ẹdo because iran nọ kẹ ne emwi ọ khian. Emwi ọ khian. Ọ ma disgrace Ẹdo. Esẹra na, esẹra khian emwi. Irẹn ma na sure ne ma bẹghe iran, emwi ne ọ khian. Ah? Okay, vbe a tie, vbe wa tie Iziegbe nian. Iziegbe, ọ ladian wẹ ẹmwẹ kia. Iran vbe do educate emwa ni bun. Ah? So, a lu wan ne uwa wa eva, eh? E rubbish ne u na Monica, stop ẹ, ọsẹ. A ghe ya mọ khian ya gu ẹre guan. There is no time wẹ ya la media, wẹ ne gu ivbi ẹre make a problem, no dey. Mẹ ma bẹghe rhunmwuda ọkpa ne ọ la media na sẹ ho. Vbe wa ya rre media, wa ni ivbi Nigeria ne ọ rre media na, ivbi Ẹdo. Ne uwẹ ma gu wẹ nẹ, ẹ rre uwẹ rhọkpa yeye. Ẹ rre uwẹ rhọkpa. Eh? So la wo sẹ Sarah bọ, sẹ Lizzie bọ, zian bọ. Zian bọ ne u mu yọ wuẹ. Ọ wọn ma si. Ne uwẹ do a la dẹdẹdẹ gbe do a make a problem, ima, ẹ ma. Ẹ ma. Ẹ ghe ya ghe ya rẹn vbe uwa. Ẹ ghe ya ghe ya rẹn vbe Monica. Ọmọ gbẹrẹ, don't be stupid. Ne uwẹ ru sẹ ne iran ru na. Ne uwẹ ru, ne uwẹ wa ru vbe media na, sẹ ne iran ru na. Wẹ ma tie kha te uwẹ disgrace Ẹdo. Wẹ kha na do a rhie efa gie Ẹdo. Gie iran ru ne ọ khẹ iran, Monica. Gie iran ru ne ọ khẹ iran. Ọ wẹ kia, ọ sunu ye kia, ọ kia, a miẹn okhuo ne wẹ kia. A miẹn okhuo ne wẹ kia. Ẹ new thing. Emwi ne I ma ne uwẹ gha ma iran, ne uwẹ na wẹ ne iran ya ye rọba wẹ egbe ne I ma. Osanobua ye kia vbe uhe. Ne uwẹ wẹ ne iran ya de rọba, rọba kia ne do a ziẹn ye uhe ni, emwi dan wẹ gha ma iran ẹre ni. Ọni emwi ne ọ khẹke. Iziegbe ma wẹ ne iran de kie rọba nian. Ekia na wẹ ne iran ru. Wẹ rre ọwọdọ, ẹ nene kia wẹ vbe ru a. Okhuo ọkpa na ne kha wẹ irẹn wẹ kia rrọọ. So a new thing. Ọni ẹ ta mu Ẹdo rhia, ọni ẹ ta mu ẹvbo rhia. Ẹ ta mu ẹvbo rhia. Ekia vbe uhe, Osanobua ye kugbe. Wẹ ma iran kie rọba na, a lu kie rọba hẹ. Ne emwa ya, ne iran ghẹ ize ikhuo ọse, ne ikhuo ize okpia ọse. Ọkua okhuo ne ọ yi lu ẹko rhọkpa ne iwinna okpia ma muẹn. Emwi ne ọ kẹkẹ. So do wẹ a guan ka correct egbe uẹ ne before ke a correct ọmwa vbe. Do a guan, u ka stop iran ni wẹ lesbian, ne ke a stop ọmwa vbe. Cause iwinna lesbian, emwi ne ọ kẹkẹ. Emwi ne ọ kẹkẹ. Iran ni gbo ni san ni, emwi ne ọ kẹkẹ. A gua nọ. Osanobua ma ye okpia wẹ ne ọ do gha gbo ni san. Osanobua ye okpia wẹ ne ọ ru okhuo uhẹ ye kia na, ọghọ ni san. Wa bẹghe ne I ya guan kan. Wẹ bẹghe ne I ya guan kan wẹ nana wa ru na ma kẹkẹ. Then wẹ wa guan kan ban ni, ọ na họn, ẹvbo i support wẹ. Wẹ nana gele ma. Wa stop emwi na na. Wa stop lesbian na. Wa stop onisan na gbe na. Wa guan kan ni. E problem rre Nigeria. Wa guan kan ni. Vbene a stop problem Edo State yẹ. Vbe wa ya mu egbe uwa gbe otọ ẹ, wa ya mu ọmwa vbe gbe otọ ẹ, wa do miẹn odukhun, ọ wa ye. There's no other thing. Huh? Ne ọ ke gha sẹ wẹ, erriọ iran mu eke ovbi igbolaja ẹre ne ọ gbe onisan. E Destiny wa ya mu eke fi adesẹ ọre ni, ọnii a khian ọnii ọmwa na agbọn. Ọnii mwẹ okhuo vbe owa. Okpia ne ọ viọ okhuo eha khian, wa do rhie idagbo. Wa ma guan kan ni, wa ya sẹ ye ọghe ovbi Igbo ne ọ ya gbe onisan. Huh? Wa guan ta, wa ta ẹmwẹ ẹse, eh? Wa gha mudia ẹdẹ ẹmwata. Wa i gha bu ye ku. Wa i gha te, wa i gha bu ye dan, ẹ ma. Ẹ ma. Ẹ ma. Emwi ne wa yin na ma khẹke. Wa gha bẹghe ne ọ wẹ mu uwa, wa ya khian ọmwa dan. Eh? Eke wa na ta ẹmwata, wa ta ẹmwata evba. La oghọghọ Monica zivbi ẹre obọ vbe ẹkun, ke iran ru emwi ne ọ khẹ iran, owa iran rre, iran mwẹ ọdọ. Iran mwẹ ọdọ, ọ degbe iran ye. Vbene ọ khian iran lu e life iran hẹ, e life iran ẹre nọ. And emwi ne iran ru ni, emwi dan iran ru. Osanobua ye ekia ye uhe. Okhuo ọkpa, okhuo rhọkpa nọ khian ladian wẹ irẹn ma ru ekia, ẹ rrọọ. Okpia ọkpa rrọọ nọ wẹ irẹn ru uhe, ẹ rrọọ. So, emwi dan iran ta vbe unu. Monica. De ẹre ọba yẹn wa mu ladian, a ma iran ban na, evba mẹ iran na gu ẹre gu wẹ, a ghi ma iran emwi dan. Wẹ te khare ne okhuo ne ọ rre owa ya lu ẹre ọba egbe, wẹ gha ma iran ẹre ni, esin nọ. Emwi dan wẹ gha ma iran ẹre ni. Emwi dan wẹ gha ma iran ẹre ni. Wẹ ne okhuo ne ọ rre owa ya lu ẹre ọba. Ọnii esin wa ni khin kakabọ. A wẹ ne ivbi ẹre ke ya dẹ ẹre ọba iran do a ziẹn ye uhe, esin nọ. Vbene okpia ma na miẹn uhe ru, ikpia kpọ vbe iran ma miẹn okhuo. Erha ọba na do mu iran agbọn rria. Erha ọba mu eni bun agbọn rria. Wẹ ọ ma iran vbe media na, vbene a lu eke erha ọba ẹre. So, ne iran na ru na, ọna ma ma erha ọba ẹre. Ekia ọghe ne iran do ru. Ekia rre agbo ya ru. Okhuo ne ọ rre owa do ru ekia, ne ọ gbigbi ẹga ekia vbe ru, emwi ọvbehe rrọọ. Emwi ọvbehe rrọọ na ru. La wo wo. Gie egbe ọ khian. Wa zẹ ivbi ẹre obọ, ivbi ẹre obọ vbe ẹkun. Emwi ne iran mwẹ iran ya khuan igho. Emwi ne iran mwẹ iran ya khuan igho, Monica, zẹ iran obọ vbe ẹkun. Ekia vbe uhe iran mwẹ egbe ẹzọ, ọ ka sunu deyi. Okhuo ne ọ kha wẹ irẹn ru ekia, ọ to ghe. Okpia ne ọ kha wẹ irẹn ru uhe, ọ to ghe. Uhunmwu nian, emwi eva ne Osanobua ya yi kugbe. And emwi eva ni rẹn vbe ta na wẹ ne a ru, so ọ ma ta emwi dan. Ọ ma ta emwi dan. De ọ ma wẹ ne iran ya lu ẹre ọba. Ọ ma wẹ ne iran ya zẹ ọgọ ye uhe. De ne irẹn wa ma iran eban, wẹ na ladian wẹ emwi ne ọ ru ni ma iran disgrace, ẹdẹ gha họn. Ẹ i vbe kia vbe uhe. Iye ima wa wẹ kia. Erha ima ru, ẹ i ru uhe a? Dalu wa na rre uwẹ ẹre. So, emwi ke ru ẹ, ọ wa gba. Da wẹ ke rhiẹnrhiẹn, ọ gha ma ta. Ekhia gele te rhiẹnrhiẹn, ọ rhiẹnrhiẹn. Ọ rhiẹnrhiẹn ọsẹ ọ wọn. Ohiẹrẹ ma to oghe. Ọ ma to oghe. Cause uhe mwẹ, emwi evba vbe nọ, egberra kia ni. Erha kia vbe ye kia vbe nọ, emwi vbe nọ, egberra he. Ne uwa i do a ma iran he ni wẹ ne iran zẹ rọba ye uwẹ ni, ọnii ọre sin. Ọnii ọre sin. Wẹ nian, ne uwa ya ma iran he ni, wa na wẹ ne iran zẹ rọba ye uhe ni. Ọnii ya zẹ ọgọ ye uhe, ọnii ọre sin, ọnii ya zẹ kukuba ye uhe, esin ni khin. Eni emwi ne a ma ọmọ ẹre, ẹ i re emwi ne a ma ọmwa ẹre. Ebo wẹ ọmọ ẹre gba vbe 18 years nẹ, u ma sex education. Yes. Wẹ sex education, ekia ne ọ khian ma ẹre vbene a rhie ekia ye uhe ẹre. Emwi ọvbehe ne uwa ma ọmọ ẹre. Ọ i gba vbe 18 years nẹ. Uwẹ khe ma vbene a rhie ekia ye uhe ẹre mwẹ, erriọ wẹ. Ẹ i re rọba. Erọba esin nọ. Ẹ i re rọba mwẹ ne ọ rhie ne egbe. Wẹ ma na rhie ekia ni ye egbe, wẹ na ma rhie amẹ ye egbe. Ọbọbọ na ma khian ọma nẹ. So, iyọ, iziengbe wa ma. E topic ne u mu ladian na, uwa yi avọ kakabọ. Continue your work. Uwa yi a. Cause ekia vbe uhe, ẹ i ya mwẹ egbe ẹzọ ye ye. Osanobua ye eva kugbe. Ọ ye kugbe o. Uwa nian. Erọba wa, ẹ lu erọba wa la wo wo, erọba ma. Erọba ma. Erọba expand egbe, ẹ ma. Ne irẹn gha ma wa, wa ya lu erọba ne esin ni khin. Wa lele odẹ ni yeye. Wa do a ghi zẹ egbe ne ọ ma wẹ na rhie ekia ye uhe, na lu ẹre. Ẹhẹn. Ne ọ ma vbe guẹ, wa levba vbe guẹ. Ekia mwẹ sin. Uhe mwẹ sin. Uwa nian, emwi eva ni, Osanobua ye kugbe wẹ na do a lo vbe agbọn. Emwi eva ne Osanobua wẹ na do ru vbe agbọn. So emwi nọkhua, ẹ i rẹn mu ladian ni. Ẹ gbe aro dan, ẹ khui odọ ẹre, gie continue iwinna rẹn. Gie continue iwinna rẹn. Uwa nian, erọba wẹ ya ma rẹn, erọba ma, erọba ma. Wẹ ne ivbi ẹre ya de ke erọba fi ọkọ, wa ne ya hu egbe, ẹ ma. Ọnii ma Monica ne uwẹ gha ma iran re ni, esin ni khin vbe gbe odẹ Osanobua. Esin nọkhua ẹ gha ni khin. Ọgọ ne uwẹ wẹ ne iran do a dẹ ni, esin nọ. So ọ sẹ ma iran vbe kike ẹgẹ sẹ ẹgẹ, wẹ vbe mu ladian wẹ, enana ma khẹke. Ẹmwẹ ekia ni wa mu na, ọ wa khẹke. Uwa nian. Ẹmwẹ ekia ni wa mu ladian na, ọ wa khẹke. Wa la, ne u la wowo zẹ ivbi ẹre obọ vbe ẹkun. Gie iran continue iwinna rẹn. Who be this? Gina, wetin you talk? Who call you for here? I call you. Abọ la wẹ gbe. I call you for here. Idiot. Uwa nian, ẹmwẹ ekia vbe uhe ne Osanobua wa yi ye agbọn na. Mẹ wa like ẹre nọ ne I wa mu ladian na nian. Wẹ na do ghẹ ẹre, na do ghẹ na a wẹ ẹre. Ne ọ ma guẹ wẹ ne ọ wẹ iwinna vbe obọ Iziegbe. Iziegbe iran vbe rre ma iran re. Ma iran vbe na lu ẹre. Wọn, ẹhẹn. Ẹ ma iran rọba o. Ẹ jẹ ma iran rọba, ọnii ma vbọ. Erọba ma. Erọba ma. Wọn nian. Monica, zẹ Iziegbe obọ vbe ẹkun o. Zẹ Iziegbe obọ vbe ẹkun, wẹ topic ọ vbe ladian. Wẹ mu aro yọ guẹ, I ghi ye mu aro yọ ghẹ. Dọlọghẹ mu aro yọ ghẹ. Sẹ Sarah obọ vbe ẹkun. Mu aro yọ ghẹ. Wọn nian. Who be this? Gina, wetin you dey talk? You say na only Monica condemn Lizzy at that day. Why be say na only Monica name una dey talk, mumu people? Na your mama be mumu, God go punish you, punish your mama. Idiot. Stupid woman. Wa gbe o. Wa bọ la wa vbe, la wẹ gbe, wo wa vbe agbọn. Busybody. Me, I call you for here. Busybody, why wo wa? Avbe esu. E Monica, zẹ ovbi ẹre obọ o, zẹ obọ. Zẹ obọ, irẹn te khian kpẹgbe vbe ẹre na. Ẹhẹn. Rhunmwuda wẹ wa ya vbe ladian na, if not, te kha wa ma wẹ vbe ikpofo ne mẹ ghi ladian ena na. Cause do bẹghe e nonsense wẹ do a perform na, ẹ rriọ kẹke, ẹ dẹ rriọ kẹke, cause wẹ ọ suẹn ẹn. Wẹ ọ suẹn ẹn. Wẹ ne iran khuẹ wa ye ọgọ, esi ni khin, e disgrace ni khin nẹ do. Ekere ọba wẹ ya ma ya disgrace nọ ni khin nẹ do. So, ẹ ban wẹ a do gui yọ. Ẹ ban wẹ a do a so yọ. Ọ late nẹ. Ọ late nẹ, ẹ? Ghi vbe rre mu emwi ne iran ru. Ghi iran mu ọyọ ghi iran. Dajọ ghẹ wọ ghẹ. Wọ ugiọ ni wọ ghẹ. Wọn. Wọ ugiọ wọ ghẹ o. Wa ya wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Ọ vbe khian ẹdẹ ọkpa o, ẹ. Wa happy Christmas in advance. Wa bye bye o. Monica, gie egbe ọ khian o, gie egbe ọ khian. Gie egbe ọ khian o. Ẹhẹn. Wa ya wẹ ẹse, wa bye bye. Wa ciao.